Ал есімің кім болады? ЕКК. Неге ЕКК? Көк көзбін ғой сондықтан. Ал сенің есімің кім болады? Қазақтан қала балақсын. Айтысқа дайынсың ба? Базар жоқ. Ай берекелді. Ассаламу алейкум, құрметті жамағат. Сіздермен бірге мен, тойханашы. Және бүгін біз кезекті айтысымызды бастаймыз. Сол жақта айтыскер, өзіңді таныстырып кет. Қазақтан қара барасың. Ай берекелді. Оң жақта айтыскер, өзіңді таныстырып кет. Мен атым Көк көз. Ал сол жақта айтыскер, айтысыңды бастап жібер. Ал біз барлығымыз шулап жіберейік. Ау! Ей, болды, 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 болды. Ал енді сөз кезегін он жақтар айтыскерге береміз. Көк көз атты жігітпін сәлем маған. Келдім мына өлкеге Павлодардан. Тан қалуда барлығы қалай көк көз. Қазақша жақсы сөйлейді қазақтардан. Ей, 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 ей. Нәубекеден. Ал бүгінгі айтысымыздың жеңімпазы Қара бала. Ал енді мен сендерге бата берейін. Мінгендерін әрқашан Мерс болсын, қалталарында iPhone 7S болсын, Экспо аман есен өтіп кетсін, регистрацияны бәрі мәңгі ұмытып кетсін. Халқымыз ешқашан ауырмасын, көк көзбенен қара бала бауыр басын. Әумин.